Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenzo to TV. It's the Nedbank Cup. TS Galaxy 2, Jackson Spear 0. I'm Trent Pafema, Pradika Mabano, Puma kuphi? Willy Hlongwane, ngihlala eMlotho. Uhamba nani baba wami? Ne-football. Ne-football. Yeah. Namhlanje bowufavor. I-football. I-football. Yeah. Nakubetway ufavor. Football. Ah, Oh, ngifavor i-Chiefs. Oh, Yeah, we ngifavor i-Chiefs. Okay, yeah, fair. Igame yangamhlanje uyibone kanjani? No, yeah, beyimnandi yona, beyimnandi. Beyimnandi, man. Yeah, beyimnandi because angazi yini le behlane. Jackson Spears. Jackson Spears ne. Yeah. Bengasabi ukudlala. Yeah, ukubathatha. Yeah, ukubathatha. Yeah. But baluze i-contact. Concentration. Contact lapha nalapha. Yeah. Because bona because ba focus kuphela kuma mistake kwabo kuphela. Ngiyakuthola. Yeah. And then i-man of the match ubone bani? Ah, mina yabona mina ibhola engidlalile ne. Sure. But when it come to man of the match ne, because iye ku Texas what? Jackson Spears. Texas Spears, yeah. Yeah, kunabantwana abancane abavukako lapha. Yeah. Number 15 ngimbonile bekadlala. Hayi, acha. Hayi, Bhengi, oh, Bhengi, oh. Hayi, acha. Oh, Bhengi, oh, zo. Oh, zo, yeah. Hayi, acha. Awumnawo uyababa. Number 15. Yeah. Mini Cooper. Yeah. Hayi, acha. Hayi quality. Hayi, acha. Hayi the quality. Uphethe yonke into football bona ku football efuneka uyiphethe. Yeah. Akadlali lezi zabo Vilakazi ukuthi bambashiya in uyakufunda. Uyakufunda. Sure. So lo number Ayidlali. 15 we Jackson Spears ungcono than uVilakazi. Yeah. Yeah. Ngiyabuza bafethi. No. Yeah. Angisho kose wenza uVilakazi ukuthi abe ashise kakhulu. Ngiyakuthola. Angisho umkhombera ntwana ukuthi ne. Ayazi bathi intwana lena ibadishisa kudlula mina. Kwase ngifake in. I-HIV. Yeah, ngiyakuthola. Ufuna bamsayinele ku Chiefs? Hayi. Awumfuni? Hayi. Awumfuni? Hayi. Ah, uthi umnandi mos. Yeah, umnandi. Mara awumfuni ku Chiefs? Hayi. Okay, ngiyakubamba. Shoda ngani uChiefs? Ngishoda ngani ku Chiefs? Ku Chiefs? Yeah, ngishoda ngani. Ah, mani coach bafethu. Ah, laba abayi-two madoda. Coach. Yeah, laba Coach. Yeah, yes. Oh, no. Yes, yeah. No, when it comes to basi co-coach ne. Benze imistake bathi co-coach. Oyi-one itoliki, oyi-one. Translator. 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 Chief Deputy Translator. Translator assistant coach. Yes. Yeah. Yes. Bese uthi co-coach. Akusilo co-coach. Angeke balunge. Angeke balunge. Angeke balunge. Wo. Chiefs. Atukuna lama translator bayi. Atukuna lama translator bayi. Oku-right. Yini right? Ayifuni lifuna thina. Ayifuni lifuna thina. Ifuna thina ama-fans thina. Thina sibambakane simnandi. Nina niyabaleka. Baku-ICU laba. Yeah, ithi ngimbuze. Uzowina in this season. Number 4. Oh, uzowina number 4. Yeah. Wo, mabhakaniya mamelani. iPirates izoyithatha i-league. Noma kanjani. Angeke. Thibo ubuza mina ngibuza wena. Abantu abana-confidence laba. Buza bhakaniya lalela. Uthi Thibo iPirates izoyithatha na i-league. Noma kanjani. Yeah, yeyithatha. No guys. Lula phela. Thibo. Lula. Okay, Thibo. Lula. iPirates iyoyithatha i-league. Nangabe mamela, nangabe i-coach yabo ne. Yeah. Imashot. Yeah. Yabo ithatha. Okwamanje ayikakabi imeshot. Hayi isa. Ukunumber 2 Iyatakatheka. Ukunumber 1 usimachot. Ukunumber 2 usimachot. Ukunumber 1 usimachot. Number 1 usimachot. Yeah, usapayisa. Usapayisa. iPirates yeyithatha i-league. Iyayithatha. Thibo. Athi ucoach akekho meshot. Hayi. Number 1.